Ку спорт тӗсӗ ҫамрӑкланма, йывӑр шухӑшсене сирме, ирӗклӗхе туйма пулӑшать. Ӑмӑрт кайӑк пек ҫунат сарса кӑпӑшка пӗлӗтсемпе киленеҫҫӗ вӗсем. Парашютпа сикекен хастарсемпе пирӗн корреспондент Шупашкарти аэроклубра тӗл пулчӗ. Евгений Шальнов Шупашкарти аэроклубра инструктор пулса тӑрӑшать. Хӑй те 4785 хут парашютпа сикнӗ. Тӑнлавсем шуралнӑ пулин те чунпа вӑл халь те тӳпере. «Пилӗк хут сикнӗ хыҫҫӑн парашют спортне пуҫпах кӗрсе ӳкрӗм», – тет аслӑ инструктор. Унӑн ҫивӗч куҫӗ кашнинех тимлӗ сӑнать. Ҫавӑнпа кашни вӗренекене «урӑрсене упрӑр, ҫӗр ҫине ырӑ-сывӑ ҫитӗр» тесе пиллет. Вун-вун ҫул каялла хӑй те спорт мастерӗ ята тивӗҫнӗ. Икӗ ҫул Совет Союзӗн пӗрлештернӗ командипе парашют ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. 1976-мӗш ҫулта Раҫҫей чемпионӗ пулса тӑнӑ. 2011-мӗш ҫулта Раҫҫей рекордне ҫӗнетме пултарнӑ. Ывӑлӗ, мӑнукӗ те унӑн ҫулӗпе утаҫҫӗ. Михаил Аргандеев та ывӑлне парне тӑвас тӗллевпе Муркаш районӗнчи Юнга ялӗнчен ирех килнӗ. Парашютпа сикме килтӗмӗр те вӑл. Хӑрамастри вара парашютпа сикмесӗр сире аҫӑр мӗнле? Хӑвӑр ирӗкпе ячӗ-и? Сакайсем паян ҫуралнӑ кунӗ. Ҫуралнӑ кунӗнпе ӑна вара ҫавӑн пек парне турӑр ӗнтӗ. Парне турӑмӑр-ха. А хӑвӑр мӗншӗн сикместӗр? Ну, тепӗр икӗ сикетпӗр. Миша ашшӗн шанчӑкне тӳрре кӑларчӗ. Вӗҫме хатӗрленекенсен йышӗнче кадетсем, салтакра пулнӑ ҫынсем нумай. Анчах инструкторсем пуринчен те пӗр пек ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Кадетсем вӗсем учебный программӑпа вӗсен вӗренмелле, потому мӗншӗн тесен вӗсен военно-воздушные силы направлени. Армисем хыҫҫӑн килекенсем вӗсем аса илеҫҫӗ, наверное, армейской службы. Мӗнле унта пулса иртнӗ вӗсен ситуацисен, каласа параҫҫӗ те, мӗнле арминче унта кӑштах урӑхла подготовка. Ну, общие требования пӗр пекех. 14 ҫултан аслӑрах, 60 ҫултан кӗҫӗнрех, 45 килограмран йывӑртарах, пӗр центнертан ҫӑмӑлрах пулмалла парашютпа сикес шухӑшлисен. 3 сехет теори вӗреннӗ, алла медсправка илнӗ хыҫҫӑн тин вӗсене самолета хӑпарма ирӗк параҫҫӗ. Разрешите запуск на стоянке. 750, запуск разрешается. 750 на приборе. Разрешите запуск на 11. От винта! Ан-2 сывлӑш карапӗ 900 метра ҫитсен пӗрремӗш хут сикекенсене инструктор алӑк уҫса кӑларать. Пӗр ҫеккунт та тӑхтама юрамасть. 521, 522, 523 тесе 3 ҫеккунт таран шутласан сулахай енчи ункӑна пусмалла. Парашют уҫӑлать. Петр Кириллов 10-мӗш хут ӗнтӗ тӳпене хавхалану туйӑмне шырама хӑпарчӗ. Ку парашючӗ урӑхла та урӑхла ощущенисем лайӑх вӗҫсе ҫӳрен. Патӑрьел районӗнчен Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнчен 188-мӗш хут сикме килнӗ Сергей Кузьмичев вӑрманҫӑ пулса тӑрӑшать. Хальхинче ҫӗнӗ йышши «Лесник» ятлӑ парашютпа сикрӗ. Ҫак вӑл парашют спорчӗ питӗ вӑл мана вӑл это лайӑх ҫӑмӑллатать, ҫамрӑклатать, ыратнине ирттерсе ярать, пурӑнас килет. Канаш районӗнчи Шӑхасанта пурӑнакан Олеся Иванова та пӗчӗкренех ачисене ҫирӗп пулма хӑнӑхтарать. Шупашкарти аэроклуб ҫинчен интернетра пӗлнӗ. Иккӗмӗш хут сикме килетпӗр эпир ҫак ку заведенине. Ачана килӗшет ман сикмешкӗн. Ача 14 тултарчӗ, мӗн пӗчӗкренех сикме ӗмӗтленнӗ. Салтака каяс умӗн кирлӗ пулать пек, кирлӗ пулать тесе шутлатӑп ҫак ку прыжоксем. Хӗвеллӗ, ҫилсӗр ҫанталӑкра 1200 метр ҫӳллӗшре Раҫҫей, Чӑваш Ен ялавӗсене вӗлкӗштерсе республикӑри парашют спорчӗн хастарӗсем вӗҫсе анаҫҫӗ. Вӗсем кунсерен ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Тепӗр ҫултан Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма палӑртнӑ. Шупашкарти аэроклуба яланах 30 ҫынран кая мар ҫӳрет. Хӑюллӑ, шанчӑклӑ, аслӑ тантӑшӗсене пӑхса ҫамрӑксем те ҫитӗнӳсем тума талпӑнаҫҫӗ. Ирӗклӗ тӳпе кашнинех мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.